Nyob zoo na yom, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv kuj rov qab muaj lub sij hawm los ntsib nej sawv daws dua thiab yom. Kuj yog tau ntev ntev kawg li lawm thiab. Hnub no thaij dab xov xov na, yog tsis npas thwb sab hauv lawm. Uas txawm hnov tej suab qaib suab ub no kuj los txhob xav cas thiab na yom, rau qhov tias npas thwb xov xov xwb na yom. Kuj muaj ib tug tij laug thiab yom, los yog ib tug phooj ywg thiab nyob rau sab tim ub yom, nws kuj xav paub vib thi tias thaum yuav ntaus ib txoj nkauj ne yuav ntaus li cas no na yom. Ces kuv yuav los qhia na hais tias laj kas nws yuav siv li cas rau li cas na yom. Ces ua ntej peb los saib na, kuv tiag tiag mas kuv twb kheev qhia rau hauv no thiab, kuv twb tau qhia rau hauv YouTube no ib ob kis lawm thiab yom, tab sis mas tej zaum nws ho tshawb tsis pom los yog ua cas thiab no na. Ces kuv yuav los qhia na. Laj kas thib ib yom, laj kas ib ces koj tsum paub scale na yom, scale xws li tias paub tam neej cov nplaim na, thiab koj tsum paub vas tam neej koj cov ntiv tes kom nws haum tso na yom. Xws li laij cas no laij kom li no na yom. Pem no kuv tsis qab nyem muab nyem qhov yim tawm thiaj nrov li ntawd nej txhob xav cas. Nws laj kas ib ces zoo li no yom. Ho qhov thib ob tuaj no ces muab piv txwv hais tias yog xws mus koj xav thaum koj laib koj paub, koj yeej vas koj cov ntiv tes haum haum thiab yog kuv yeej tau, yog tas los kuv tau nej nam ib zaug no yom. Kuv kuj tau nej nam ib zaug hais tias yog nej yuav kawm mas yuav tsum tau xyaum kom laib tsib tug ntiv tes na yom. Mas phwj hais tias yus yuav ntaus cov nyob deb deb, cov nplaim nyob deb deb los kom nws laib na. Ces xws mus mas no los pib rau nkauj na, xws mus tias ua ntej koj ntaus ib txoj nkauj mas koj tsum paub chord thiab yom. Xws mus hais tias kooj chord na, xws mus chord hais tias, qhov no kuv nyuam tua yaj chord do xwb na, chord do chord si no na. Nyuam tua yaj hais tias kuv yuav ntaus ib txoj nkauj mas kuv tsum paub chord hais tias kooj chord no, ib kooj no nws muaj pes tsawg chord nyob hauv yom. Ib na, do na, chord thib ib tshaj plaws yog, los yog tias A minor na. Peb saib raws naj cov lawm twb sau na yom. Koj nias ces nws twb tawm li ntawd ne. Ces qhov thib peb yog, chord thib peb yog chord F los yog tias fa yom. Chord thib plaub chord G los yog tias chord sol. Chord thib tsib yog chord D minor los yog tias la minor. Chord thib rau yog chord E minor los yog tias mi minor yom. Thaum koj paub tam neej, koj paub cov chord tag li no lawm no ces koj mam los xyaum ib txoj ntaus ib txoj nkauj na yom. Muab piv txwv hais tias koj yuav ntaus ib txoj nkauj no ces koj tsum los paub tam neej noj ib yam kuv hais ntawd thiab. Laj laj ces lawv siv tsib tug nplaim tsib tug nplaim na yom, xws li li no na. Nej sawv daws saib kom zoo na yom. Lawv siv tsib tug no yog tsib tug laj laj na. Tsis hais mos lam mab tsi los kav liam, nkauj yuav nkag rau pab phej nkauj los kav liam na, lawv siv li no xwb na yom. tus suab ib teg, muab lub suab tshiab rau na. Qhov no kuv phiaj teb ib yam li kuv, ib yam li hais kuv hais tias nyob tua yaj qhov yooj yooj yim xwb na, qhov kum do yooj yooj yim rau nej sawv daws tau coj mus saib coj mus kawm xwb na. Hais qhov nyuaj nyuaj mas kuv tsis tau tham txog los tab sis mas nws muaj cov khi dub puas dawb tej no na yom, xws li tias qhov D mus rau qhov E no na yom, qhov E, D sharp no, C sharp. Cov kum no kuv twb tsis tau tham txog na yom, kuv tham cov yooj yooj yim ua ntej xwb. Kum do thiab kum faj kum xoj na yom, kum no mas peb kum no mas nws thiaj yooj yim na. Qhov no kuv qhia tus yaj li ntawd xwb. Yog xus muab thaum koj paub tam neej tsib tug nplaim xws li no na yom, kuv twb ua li no, kuv siv tsib tug ntiv tes lib na yom. Xws li tias do le, do le mi xo la, ces laij rov qab los la xo mi le do. No yom, thaum nej mus xyaum ces nej xyaum li no pov kaj tib na, nej xyaum txhua lub sij hawm na yom, nej xyaum li no tas li. Ces nej xyaum txhua txhua zaus kom nej cov ntiv tes kom nws muag muag na yom, kom nws xyaum, kom yus cov ntiv tes no kom nws muag thiab yus ntaus laib mus deb deb li no na. Ces xus muab thaum koj paub tam neej tsib tug nplaim no lawm yom, ces koj mam coj los pab nyuj siv na. Xws li li cas? Txawm tias koj laij nqis mus nrad, koj laij rov qab los pem no los nws yeej ib yam nkaus xwb na yom. Kuv mam li ua qab qeeb rau nej sawv daws tau saib yom. Li no na yom, nws muaj tam neej nplaim li no na. Ces thaum koj paub koj laij mus laij los li no koj laij tau li no yom. Yog li, yam nej tsum laij cov note nws kom nws mus rau pem cov soob soob, nqis los rau cov laus laus ib yam kuv ua ntawd thiaj li os na. Nej ua mus los mas kom nej thiaj swm os. Mas no xus muab thaum koj yuav ntaus rau ib txoj nkauj yam piv txwv na, piv txwv tias kuv yuav ntaus rau zaj tias, zaj ib zaj yog tias, yuav muab txoj nkauj twg thiaj li. Thaum me kuv yuav ntaus txoj hais tias, ib txoj hais tias kev npau suav los lawm na yom, cia ua zaj dab neeg na. Xus muab ne, xus muab, thaum me kuv muab coob mab tso na. Ne, xus muab na, xus muab kuv yuav ntaus kev npau suav yom, ces kuv tuav qhov do, tuav kiag qhov do no na. Ces xus muab koj tsum paub tias ua ntej koj tsum xyaum sab tes xis ua ntej, xus muab tias sab tes xis nws ntaus cas no, xus muab txoj nkauj no mas nws ntaus yooj yooj yim xwb na yom, kuv nyob tua yaj txoj nkauj yooj yooj yim xwb, xus muab tias kev npau suav no na yom. Tiag tiag mas khi no mas nws yog khi poj niam na, ces nws tsis laus zog lawm. Ces xus muab tias kuv yuav ntaus tias kev npau suav no xwb yom. Kev npau suav ces koj twb paub tias nws li cas na, pib tus note xoj no ntej na. Nws nyob phai nai hauv tsib tug nplaim puas tas kuv qhia xwb os. Xo la do no na, do le mi, do le do la, la do la le, mi xo la sol, la, lim tau pais la si do, la sol mi, sol la sol sol no yom. La sol mi, sol, sol le do le, do la do no yom. Ces yog muab nej ua tib zoo saib yom, yog tej zaum ib txhia yog tsis tau nkag siab tias ua cas ua ntawm luaj tiag tiag mas qhov no mas nws, yog kuv thiaj nyuaj tus yaj hais tias ntaus tsib tug nplaim ne yom. Ces muab tsib tug nplaim coj los paj nyub siv rau cov nplaim nkauj no xwb na yom, ces nws yeej laib na. Ho rau qhov no lawm koj ntaus ua mos laj los yeej laib yam nkaus thiab, xab phob tsib tug nplaim no xwb na, twb tsis tau tham ntau ntau tus nplaim na yom. Tab sis feem ntau txhua txhua koom ces lawv yeej siv tsib tug nplaim tsib tug nplaim ua tus lak xwb na yom. Ces xws muab hmo no kuv yuav ntaus rau ib txoj nkauj no yom, piv txwv na. Ua ntej koj tsum paub koom khoj tso tias nws poob li cas na yom. Ib na, do, kev npau suav yom, kev cia siab tias yuav muaj koj no yom. Muaj koj no ces nws poob rau, kev npau suav kev cia siab no tias yuav muaj koj, muaj koj no ces nws poob rau qhov A minor lawm os. Nrog kuv no nyob, nyob no ces nws poob rau qhov sol yom. Mus tas ib txhis qhov do, txawm yuav nyob, txawm yuav nyob ces rov qab poob rau A minor los yog tias la minor yom. Hauv lub tsev pheeb suab, pheeb suab, pheeb suab ces los poob rau qhov sol na, qhov ci. Los ho tsuas mus qhov do, wb nyob, wb nyob ces pais sol na, qhov no mas nws xa ntawm os, wb nyob ua ib ke. Ces hais kiag tias txoj nkauj no ces nws pais khoj tsis ntau na yom. Xab phob txoj nkauj no xwb no ces nws pais yog tsib khoj xwb na, nws tsis pais tag rau khoj na yom. Ces vam ib mas nkauj mas tej txhia nkauj mas nws tsis ua yam nkaus na, tab sis xab phob txoj nkauj no ces kuv mam hais kiag rau nej tias vam ib ces nws pais plaub key no xwb na. Vam ib, vam ob ces nws pais tsib khoj lawm. Vam thib peb kuj pais tsib khoj thiab, vam thib plaub ces rov qab pais yog plaub khoj li qub no na. Ces txoj nkauj no nws muaj tsib vam ne yom, nws muaj tsib vam ces vam thib tsib ces nws rov qab pais tsib khoj no. Ces tsib khoj li cas yog pas tas kuv twb tham ne yom, ib yog qhov no yog qhov do, ob yog A minor, la minor na, peb ces fa, plaub sol, tsib D minor no xwb na, nws poob txog tsib khoj no xwb na. Ces khoj thib rau ces xws li qhov mi minor, E minor no ces nws tsis siv lawm no na. Xab phob txoj nkauj no xwb os. Ok, ces hmo no kuv yuav ntaus tua yaj ne yom, ntaus tua yaj rau nej sawv daws tau saib na. No xwb na yom, ntaus tsis nyuaj na. Rov qab ntaus ib lwm ntxiv yom. Loo li tej. Loo txog qhov no. No xwb na yom. Ces qhov no kuv pheej nyob tua yaj los yog tias muab qhov no ua ib qho piv txwv yooj yooj yim rau nej sawv daws tau saib xwb yom. Yog tias leej twg ho tsis nkag siab qhov twg los mam li ho nug xov tua thiab na yom. Yog tias qhov no kuv twb tau qhia ib zaug los yog ob zaug rau YouTube lawm thiab yom. Qhov no kuj yog daim thib rau lawm na, xab phob cov keyboard kuv qhia keyboard na yom. Daim rau daim no lawm. Ces xws muab hmo no piv txwv tias ua rau mos lam ne, xws muab tias kuv paub tsib tug nplaim lawm tab sis kuv xav ua mos lam yuav ntaus li cas no na yom. thiab yooj yim xwb na. Xus muab hais tias li cas puas tag kuv twb qhia na yom. Nws muaj do, le, mi, sol, la no ne yom. Laij rov qab la, sol, le, la, sol, mi, le, do. Ces ua cas pem no kuj laij li qub thiab xwb pem no. Pem no ces tsuas yog nws laij lub suab los laus rov qab xwb na yom. No yom, nws khiav mus khiav los, nej xav kiag no yom. Nws xus mus tias qhov no nws kem rau nrab los ob tug nplaim no tsis laib si no na, xus mus tias no tsib tug nplaim lawm yog no. Sol la no ces nws yog tus thib tsib yom. Ces koj xav kiag na, tus nốt fa, nốt fa thiab tus nốt no na, tus nốt B no na, tus nốt fa, tus nốt B, tus nốt C no na. Nws twb tsis laib si ne, nej xav kiag nws twb ua pem ib lob ib lob no yom. Rov qab mus tom no ib yam nkaus thiab. Mas txhais tau kuj tsis txhais hais tias ob tug fa, tus nốt fa thiab tus nốt C, tus nốt B no na, tsis yog tias tsis laib siv na, yeej laib siv thiab. Tab sis mas nws yuav siv rau tej txoj nkauj na yom. Nws tsis yog tias tsis laib siv os, yeej laib siv thiab, tab sis laj laj ces lawv siv tsib tug nplaim no xwb na. Kom nej sawv daws nkag siab li ntawd na. Tsam ib txhia nej hais tias, au, es ob tug nplaim tsis siv yuav ua cas? Ob tug ntawd lawv yeej siv thiab tab sis mas siv tsawg zog na yom. Nws tseem muaj tus nốt sớm thiab, nốt sớm ib tug xws li li cas? Tus yam kuv li mos lam na, xus mus no, qhov no kuv li tus nốt sớm na. Nws twb muaj ib tug nốt dub saum no thiab na. Los yog tias solo li no kuj laib. Xus mus na, tus yam, nyob tus yam kuv solo ib qho yooj yim na. Xus mus kuv solo na. Qhov no nws laib siv tus nốt B no lawm thiab os. Nws puas yog? Nws twb muaj tus no, tus nốt sớm no sớm ib tug lawm thiab ne. Rov qab solo tshiab na. Hloov ntiv tes. Nws muaj tus nốt sớm ib tug nốt dub saum no thiab na, xab phob kum do no xwb os yom. Mas tus nốt fa, nốt B no nws laib siv tej thaum na yom, mas kos nis tej thaum txoj nkauj nws muaj na ces koj tau siv na. Ces rov qab los nkag pas dis pos tas tham txog mos lam yom, xus mus mos lam ne, mos lam yuav ua li cas? Mos lam ces yeej yooj yim xwb na yom, xus mus tias piv txwv tias koj twb paub tam neej tsib tug nplaim xws li tias do le, do le mi sol la no na yom. Ces mas no koj los pib koj tus ntiv tes pab pem no na yom, tus ntiv tes xoo loj pem no na, ces koj kuj los taum tus nplaim, tus nốt la pem no na yom. Xus mus na. Ne, yog kuv nyob tsib tug nplaim no xwb lauj. Kuv nyob qhov kub no kuv twb tsis tau hloov mus rau tus nplaim tshiab na yom, nej saib ua twb zoo saib na. Nws kuj tsis pais, nws kuj tsis nyuaj na. Qhov tseem ceeb yog koj saib tias cov nplaim na, nws yeej dhia mus dhia los tsib, phais nais hauv tsib tug nplaim no xwb, nws tsis mus rau qhov twg na yom. Li no xwb na. Ces yog muaj qhov twg nej ho tsis nkag siab los mam li ho nug xuaj tus yom, nej mam li ho hu tuaj rau kuv na, kuv tus Facebook yog Ntaj Thoj yom, Ntaj Thoj Keyboard na, ho tus WhatsApp yog 02099622336 na yom. Leej twg ho xav paub laj iaj kom ntau tshaj no los yog tias nyob ze kuj tuaj kawm los tau na yom. Tuaj kawm kiag tus ceem mam li qhia los haj yam zoo na. Qhov no mas tsis paub tias nej ho puas pom zoo li cas thiab, nej ho yog tias ho tsis pom khav li cas los nej ho zam txim pub thiab na, rau qhov tias kuj yog thaij li no thaij hauv tsev thiab xwb ces tej zaum nws yuav pom tsis zoo qhov twg los ho zam txim pub thiab. Qhov no kuv pheej nyob tua yaj rau qhov tias muaj ib tug tij laug nws kuj nug nug tas zog thiab yom, tab sis mas kuv ho tsis muaj sij hawm thiab yus ua nkauj rau lawv thiab los tej thaum yus ho muaj xej lawm thiab ces kuv tsis tau muaj sij hawm los ua clip video yom. Ces thov kom nej tso ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na, ua dab tsi los kom lawv raws lub siab xav thiab. Nej ho txhob tso kuv pov tseg thiab na, nej ho tiv tam caum kuv thiab, txawm tias kuv ho ntev mam tso ib nyuag clip ob nyuag clip xwb los nej ho zam txim pub thiab yom. Rau qhov no lawm los kuv tseem yuav ua karaoke li qub na, tej yam li qhov no kuv ib qho los kuj yog kuv lub keyboard puas yom, ces thiab no kuv rov qab kho lawm pab ka tib li qub lawm, rov qab siv lawm li qub ces tej zaum kuv yuav rov qab los ua nkauj ua karaoke tso rau nej sawv daws tau hu thiab tsis tag ntawd los yuav rov qab los ua clip qhia rau nej sawv daws tau saib dua na yom. Es qhov twg nej ho tsis nkag siab los kuj hu tuaj nug los laib na. Tus nyob ze ho xav tuaj kawm kiag no los yeej meem hu tuaj sib tham tau na yom. Leej twg ho xav yuav suab na yom, rau qhov no lawm leej twg ho xav yuav suab, suab xab yom, xws li kuv cov suab xab no na yom, xws li suab Hmoob tej no na, piv txwv tias suab kuv yeej ua muag tib si na yom. Muaj ntau ntau na, yam kuv hais kuv twb kha tau, kuv twb tau muab coj los review los yog tias kuj muab sim rau no ob peb clip lawm thiab yom. Yog leej twg ho nyiam txog thiab kuv cov koom kuv cov suab no thiab no los kuj txhob siab deb thiab, nug tau thiab na. Tsis tag ntawd los leej twg ho xav laib ceev vab tej no, tsis muaj ceev vab los hu rau kuv los kuv yeej yam muab rau tib si na yom. Nej kuj pab txhawb txhawb nqa kuv thiab na. Kuv li hais kuv los kuj ua coj los muag thiab, leej twg ho yuav los kuv los kuj hu tuaj rau kuv thiab na yom. Kuv yeej yam muab tham rau nej thiab. Piv txwv tias nej yuav ntawm kuv los kuv yeej yuav ua kom zoo rau nej, nej cia li khaws coj mus siv lawm xwb na yom, nej tsis cam pes yuav kho dab tsi na yom, yuav mus ces cia li khaws coj mus siv lawm xwb na. Es ua tsaug ntau cov phooj ywg, ua tsaug ntau na cov txiv thiab cov kwv cov tij na. Ua tsaug ntau nej tseem caum saib kuv thiab nej ho pab saib daim video no thiab, ua tsaug ntau.